tym filmie zajmę się wymianą klocków hamulcowych w przednim zacisku mojego skutera. Żeby się dostać do tych klocków, musimy najpierw odkręcić zacisk, czyli te dwie śruby. I mamy zacisk zdjęty. Kolejnym elementem, żeby dostać się do klocków, musimy odkręcić śrubkę w tym miejscu i w tym miejscu. Jest to śruba blokująca, jest to taki bolec blokujący klocki na swoim miejscu. Bolce są odkręcone, trzeba je teraz delikatnie wyjąć. I możemy wyjąć klocki. Z tyłu za klockami znajdują się takie sprężynki, które przytrzymują klocki we właściwej pozycji. Klocki w moim skuterze tak wyglądają dolne. Jeszcze mają około 3 mm okładziny. Natomiast klocki górne praktycznie już nie istnieją. Porównajmy górne z dolnymi. Poprzedni właściciele tego skutera po prostu nie specjalnie przykładali się do jego serwisowania. Do swojego skutera zakupiłem komplet nowych klocków NHC przeznaczone do motocykla Suzuki. Wyglądają całkiem przyzwoicie. Porównajmy, tak wygląda klocek nowy, tak stary. I klocki te będziemy zakładać do zacisku. Zakładamy teraz nowe klocki. Oczywiście warto przed założeniem posmarować powierzchnię zewnętrzną klocków smarem miedzianym. Będzie to troszeczkę ułatwiało pracę tych klocków i nie będą skrzypiały. Tego smaru nie za dużo. Posmarować każdy klocek. Oczywiście nie smarujemy części dotykającej tarczy okładzin, tylko i wyłącznie tył klocka. I teraz klocek montujemy.
wkładamy klocki do zacisku. Od tyłu zakładamy te sprężynki. I następnie umieszczamy trzpienie mocujące klocki. No, trzeba troszeczkę tam w to trafić, w te otwory. Może najpierw zamocuję. Tu musimy założyć tą sprężynkę. I również bolec blokujący pozycję klocków. Mam założone już klocki i sprężynki. W tej chwili trzeba wszystko poskręcać. I zakładamy zacisk z klockami na tarczę. Oczywiście trzeba pamiętać, że po wymianie klocków przez krótki czas nie będą one tak skuteczne, jak nam się wydaje. Po prostu muszą się te klocki dotrzeć.